El 6 de septiembre del 2016, una publicación en Reddit se volvió viral al mostrar un video con un sonido aterrador proveniente del bosque. El texto decía lo siguiente: acababa de acostar a los niños cuando escuché este sonido fuerte y realmente extraño que venía de los árboles de afuera de mi casa. Duró entre 15 y 20 minutos. Tenemos algunos vecinos cerca, pero esto era demasiado fuerte para venir de ellos. Parecía venir de la dirección de una torre de radio, pero ¿pueden esas torres hacer ruidos así? Busqué en Google y no encontré nada parecido. Este es el video.